Salam alaikum rakan sinaro, diunding ento muda dan mudi, nadengar habab baculon cakap loncutin asal lewat rasani. Bangsa bonagan lon kemenjo, lawan cuma kau menghadu seni. Metentong cinta sabetit pura, haika dengan gelinyung hati. Contoh di CPP menan bago, hande gute dro umu kalawi. Kisah asmara sabegur rampok Marliza dengan roh lupa diri. Di TV betonglah elam bago, si gegen sahor ayuan ngubi. Ba ade sasa gupugak mono, duda gucako si adek Juni. Lambei haki bagro bebe oh, sok-sok hayu dro rame gampuri. Daging menggaya naganyo jipo, kemenggulango Maria yei. Adik Maria pihan gudeno, sang cud putra lagahan sakri. Opah rayuan laju dikeun ibarat motor lampukan sini. Ota panjo be buranggaho, cabung tagin harapohan sakri. Kebangku gajah motor hitam sakri. Kacamata salah lon rampok, sebab cud bang bosok bintang nyanyi. Dua pantun jud gemerampok, bangsa boh nanggro pegang dro ahli. Beraya mengadungan ado, rakan sinaro penggemar seni. Kadang tersinggung haba ulumnya, cicit mesahodum para cahi. Nyopan pun karang cicit singabro, ujo tanpa babi. Begala-gala peayum mendura, tetap asa sakit han sakit. Nak dileha ba ulunnya, sakumeng ujo hanapun sangsi. Sekedar pantun habata cakap, benata rampok ke hal pribadi. Sekian dilewah herakan roh, salim balonyo di dalam